Berengam penlim utama semular ya Messi ka final MLS Cup playoff bar ka final kan sedai haka step sing ublay ka new trick haka por sibaje min step kum ka por jengkari India bar haka por jengkari Amerika kan dai haka por Arsteng Janmit ka final MLS Cup playoff hapdeng ka ladu kata ka Eastern Conference Persia ka ladu ka Western Conference kan sedai haka step sing ublay ka new trick haka por sibaje min step hapdeng ka Inter Miami Persia ka Vancouver Whitecaps Henry ka jile kai kan dai halaying jo ka Inter Miami namar ba ka Inter Miami ka kam he ranking bani ka Vancouver Whitecaps menta ka ayom namar ka Inter Miami ka dona kerdan ka balai haka Eastern Conference dah 100% poin kad ba ka Vancouver Whitecaps kadon makna haka kerdan ka baar kadon tang rupulai pun haka Western Conference kumta dang yolat ke antar Miami banhus ya ka final ke MLS Cup playoff kumbala tiba orang lekai bapau ke Bayern Munich mensua nakarui Germany Thomas Muller ulalej ban peniso ka klub Vancouver Whitecaps mentau snem arjar apusan nadu penajun bat kumban supirkan mau hangne baka Bayern Munich haka por bedang lekai Thomas Muller kala penrem keput ya ke Barcelona ke Champions League ke prala arkol kata ke quarter final ke katsau terik Agos arjar arpau haka por wa Messi udang don haka klub Barcelona kabadai ke jingrem keput ke bakrau jong Messi hakmat jong Thomas Muller ke Bayern Munich kum taru haba menta sai senpat Thomas Muller unyo banilekai Persia ya ke tim badon Messi ke antar Miami ulan nangmut banyo penlim keput biang sai senpat hak interview hak Sky Sport Thomas Muller loong pa untrestom na kebendakane hak history Persia ayo Messi bat ukermenru banla penlim ya ke tim badon Messi kata ya ke Inter Miami Henry Thomas Muller lah kerenru da kejing pu samrki kebalong kum kejing keren kai artat bat Thomas Muller lah penpauru paudon kejingero sisya ya Messi Henry ka thonghi ka David barada ka Vancouver Whitecaps kan penlim ke Inter Miami kejingken mau baro akan sawan phaibiang hakapor baka Bayern Munich ka penlim keput ya ke Barcelona bat habau Thomas Muller wayo ban tep hadu arkol bat Lewandowski ru udang yilekah ka klub Bayern Munich ha kane kapor kumta ka final ka MLS Cup playoff kan sedai ka final ka bantahid bha bat ka banse khaj bha hapdeng ka Inter Miami Persia ya ka Vancouver Whitecaps hak step sni play ka new tarik hinne dang step ngadepan buru ya kaling hapo comment section nagam ta kaling ban page ke jilekai ka final ne ka step ka Inter Miami Persia ka New York City kum taru hakaway ke video shoban stang ka ne ka jilekai nga saburu ya kaling ban page ya ka ne ka jilekai ka final MLS Cup playoff hapdeng ke Inter Miami Persia ya ka Vancouver Whitecaps kublay sibol